Les étrennes des orphelins, Arthur Rimbaud. La chambre est pleine d'ombre, on entend vaguement de deux enfants le triste et doux chuchotement. Leur front se penche, encore alourdi par le rêve, sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors, les oiseaux se rapprochent, frileux, leur aile s'engourdit sous le ton gris des cieux. Et la nouvelle année, à la suite brumeuse, laisse entraîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or, les petits enfants, sous le rideau flottant, parlent bas comme on fait dans une nuit obscure. Ils écoutent, pensifs, comme un lointain murmure. Ils tressaillent souvent à la claire voix d'or, du timbre matinal qui frappe et frappe encore son refrain métallique en son globe de verre puis la chambre est glacée on voit traîner à terre et par autour des lits des vêtements de deuil l'âpre bise d'hiver qui se lamente au seuil souffle dans le logis son haleine morose on sent dans tout cela qu'il manque quelque chose il n'est donc point de mère à ses petits enfants de mère au frais sourire au regard triomphant elle a donc oublié le soir seul et penché D'exciter une flamme à la cendre arrachée, D'amonceler sur eux la laine et les dredons, Avant de les quitter en leur criant. Pardon. Elle n'a point prévu la froideur matinale, Ni bien fermé le seuil à la bise hivernale. Le rêve maternel, c'est le tiède tapis, C'est le nid cotonneux où les enfants tapis, Comme de beaux oiseaux que balancent les branches. Dorment leur doux sommeil plein de visions blanches, et là c'est comme un nid sans plumes, sans chaleur, où les petits ont froid, ne dorment pas, ont peur. Un nid que doit avoir glacé la bise amère. Votre cœur l'a compris, ses enfants sont sans mère. Plus de mère au logis, et le père est bien loin. Une vieille servante alors en a pris soin. Les petits sont tout seuls en la maison glacée, Orphelins de quatre ans, voilà quand leur pensée S'éveille par degrés un souvenir riant. C'est comme un chapelet qu'on égrène en priant. Ah quel beau matin que ce matin des étrennes Chacun pendant la nuit avait rêvé des siennes, Dans quelque songe étrange où l'on voyait Joujou, Bonbons habillés d'or et bijoux, tourbillonner, danser une danse sonore, Puis fuir sous les rideaux, puis reparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, La lèvre affriandée en se frottant les yeux On allait, les cheveux emmêlés sur la tête, Les yeux tout rayonnants comme au grand jour de fête, Et les petits pieds nus effleurant le plancher, Aux portes des parents tout doucement touchés. On entrait puis alors les souhaits en chemise, Les baisers répétés et la gaieté permise. Ah. C'était si charmant ces maudits tant de fois Mais comme il est changé le logis d'autrefois Un grand feu pétillait clair dans la cheminée Toute la vieille chambre était illuminée Et les reflets vermeils sortis du grand foyer Sur les meubles vernis aimaient à tournoyer L'armoire était sans clé, sans clé la grande armoire. On regardait souvent sa porte brune et noire, sans clef. C'était étrange, on rêvait bien des fois Au mystère dormant entre ses flancs de bois, Et l'on croyait ouïr au fond de la serrure béante Un bruit lointain, vague et joyeux murmure. La chambre des parents est bien vide aujourd'hui, Aucun reflet vermeil sous la porte n'a lui. Il n'est point de parents, de foyers, de clés prises. Partant, point de baisers, point de douces surprises, Oh que le jour de l'an sera triste pour eux Et tout pensif, tandis que de leurs grands yeux bleus, Silencieusement, tombe une larme amère, Ils murmurent, quand don reviendra notre mère Maintenant les petits sommeillent tristement, Vous diriez, les voir, qu'ils pleurent en dormant, Tant leurs yeux sont gonflés et leur souffle pénible. Les tout petits enfants ont le cœur si sensible, mais l'ange des berceaux vient essuyer leurs yeux et dans ce lourd sommeil met un rêve joyeux, un rêve si joyeux que leurs lèvres mi-closes, souriantes, semblaient murmurer quelque chose. Ils rêvent que penchés sur leurs petits bras ronds, doux gestes du réveil, ils avancent le front et leurs vagues regards tout autour d'eux reposent. Ils se croient endormis dans un paradis rose. Au foyer plein d'éclairs chante gaiement le feu. Par la fenêtre on voit là-bas un beau ciel bleu La nature s'éveille et de rayons s'enivre La terre demi nue, heureuse de revivre, A des frissons de joie au baiser du soleil Et dans le vieux logis tout est tiède et vermeil Les sombres vêtements ne jonchent plus la terre La bise sous le seuil a fini par se taire On dirait qu'une fée a passé dans cela. Les enfants tout joyeux ont jeté deux cris. Là, près du lit maternel sous un beau rayon rose, Là, sur le grand tapis, resplendit quelque chose. Ce sont des médaillons argentés noirs et blancs, De la nacre et du jet aux reflets scintillants, Des petits cadres noirs, des couronnes de verre, Ayant trois mots gravés en or, à notre mère.